Vedükho shüzho po thüzüko po kümüse süto, tha thüzü choleko hiziba, Governor R.N. Ravi kümüza züye khaküsü, Nagaland Unlock 6 na shotha khaküsü le, class püngu lü vo, küri kütso regular class zü ve küta posüte. Fütsüro tu phek shodo khaküto, phek lü MGNREGS khro public hearing bakü, Denmark rahui lü dolphin 100,000 dokhri küva. FIFA World Cup 2022 yo Arabian süye Qatar lü bato küzü. Rüdesü Tamil Nadu lü votato küzü Nagaland Governor R.N. Ravi pü tütse 2 küzü zace Nagaland lü ba küvoto lü thümako püyo tsülü ve mu pükhrü pürho küsü na kümüza posüte. Ravi zhokri nha züye pü Nagaland lü thümako mütso küsü le Nagaland lü thümako püsü ujo rüle ve rünu münü tsüli ve sügü sü he mu kükhrü ne sü kütsü posü mu pükhrü pürho tsüli ve küsü na kümüza posü. Sülizo Ravi Nagaland lü thümako küzü küveo na mhathi zo voi küto mülü küba posü. Mu khresar lümi po küzü küveo sü lhüsü mu kübü kürü kütso mürha mütsu zo süno küsü shosa süte. High Power Committee, HPC on COVID-19 ye Midan Kilonser krüta khrolü 4 September 13 nha rüthi bakü le kükha zho kropü bü 13 no Unlock 6 yo 4 September 17 lü vo sümüri kütso mübavota küto müpelasü mu hito lü müse sü küsü shotha zhokoi khasü küta posü. Home Department ceco küye küsü le Unlock 6 to le sorkari mürece mütü lü COVID-19 na kümüzi zhoko zü no yithomi 100% voi ve mu mürece lü küvona tsü müzi küba boro gü kütsü thimolizo test result pü vo küto posü. State lü phürüna thüthiko lü tahece mütü lü khado class püngu lü vo küri kütso na küphrinumi 50% 50% regular class zü küve mu town thüthiko lü lizo shera October 11 nha südü no class khado püngu lü vo küri kütso na küphrinumi 50% regular class zü küve süsai tütha krüti lü vo zhove July to December to na polytechnic ko na college mu technical institution khri küve thi küsü zho müzi no offline class mübai küve thi süte. Sülizo swimming pool ko mu cinema hall ko shi thüthio lü bai küve 50% 50% khri küve thi sü. Night curfew bavüdo pü khrüsü no thüva küba thücü lü vo küsü küba da kütso tato. Mu District Task Force, DTF ko tho, ura hile duka mu tülhe thüli küthi tüko müpesü küve posüte. HPC Hornbill Festival nai kürthisü mu COVID-19 positivity rate 5% khrolü kütasa thünio nye küto mu sona interdepartmental meeting pü 4 September 22 nha Department of Tourism mu Department of Art and Culture nyi zü no müba küto tü shesü küta posüte. Müthi kürgu na 4 September 15 lü vo, 4 September 24 kütso thüva küba 10 lü vo küsü küba püngu kütso Pfütsero to Phek two lane road existing kilometer 45 to 700 to 51 to 200 thi küzo le merü küta khata küto Phek Deputy Commissioner Razuvole Dozoe pü müse süte. DCA Pfütsero to Phek sho le two lane mhathoko thi tsü ze kütona kükha aza sü mhathi mosu küta mu kürgu na thümako po pütü rhe küsü to le müsocho po küsü kümha no sho le rüvü rüvü thi ba hitano kütsü sho süte. Phek lü MGNREGS khro Social Audit District Level Public Hearing yo 4 September 14 nha DRDA Conference Hall lü bakü posüte. Razukhrü D Vasa, DPC, PD MGNREGA po kühu süsü pue vo kütoco pü kürü süta mo kütona kükhrühiko pü mhathi tüi mu record ko müza münu bai mo küsü posü. Süsai pue uthümako zo kümo rünamiko züvena yi sano rüna küsümi po kübedu tsü no rüna development mhathoko pü mhathi münu sü no sü. State Resource Person Vepo Kehio SAU Nagaland po südüzo posü mu DRPS Kohima lü Khekiye K Shohe mu Vezokhole Unyi po record ko pü küza küsü posü. Denmark süye rahui lü bai utho u sorkari süyo küzho Autonomous Danish Territory lü Faroe Island sorkari dolphin khu nulhü brümütsai kütona pünha 4000 dokhri küva zü küye süte thüma ngo müzheyo kümona kümüre kütsü thino Faroe sorkari nulhü brümütsa va kütona jodu Tuesday nha white-sided dolphin khu pünha zo kütsü dokhri kütsü kükrotho thino 4000 dokhri küva thüzü lü po küye süte. Federation International Football Association FIFA World Cup 2022 Arabian süye Qatar lü ngudü November khrizho 21 lü vo zhove December khrizho 18 tütsü 2022 lü thüpumi phetu hi rüzo batozü. Mu hio Arab mi süye lü küratho pü thito küzü posü. Mu Asia continent lü South Korea mu Japan lü tütsü 2022 lü zü küsüsa va künao lü zü küzü posüte. Mu posa küsü tütsü 2022 tütsü lü World Cup hio pü team 32 rüzü kütsü hio pü ovala thita küto posü mu vo küto tütsü 2026 World Cup tülü team 48 rüzü ta küto külhü sasü küta posüte. Vo küto tülü reigning World Cup champion France ko yi vo rüzü to küba posü. Mu vo küta ko lü World Cup rüzü tüko bitolizo zhore krüti June, July ceko rüzü tayo veli Qatar thüthi lü khutho tüce. Tülürüyo kütsüna puto küdepü ngudü mu zhove November, December lü sü küva posüte mu shoba mono World Cup qualified team ko püpra cezo mu sesü küta kütoi pü posasüte. Tha thüzho tsüde nekür nimi mütüko müza.